Un felis i dushi anochi, kerido televidentenan i tambe oyentenan di Bos di Boneiru. Bon bini na e E-News di Energia TV. Awe nos ta pará na djarason, 29 di yanüari 2025, i pa mi Misulen Eugenia Gumbs un plaser imenso pa presentá bo e E-News. Ban pasa ku mi mesora den e titularnan. Na Boneiru, APFO ta hiba gobièrnu di Boneiru korte. Titular Den region mientrastantu algun hende ta sinti nan superior na otro, igualdat genuino lo keda inalkansabel. Frakshon di avp a wòrdu tilda di no a bai di akuerdo ku e lei. Titular Deportivo, Neymar Junior lo hunga atrobe pa Santos na Brasil. Kerido televidente i oyentenan, esei tabata notisianan ku mas a hala atenshon. Ban a opa un korte komersial. Ora nos ta bèk, nos tin tur informe den detaye. Keda ku nos. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayones di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kompra online, ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. Bon bini bek den nos sintonia y nos ta pasa mesora pa nos prome informe di Boneiru. APFO a entamá un kaso kontra gobièrnu di Boneiru riba manehamentu di seniorenbeleid. Tafila Janga, presidente di APFO, a indiká ku un grupo di ámtenar ta perhudiká i korte lo trata e konflikto riba djesun di febrüari. Nos tin un grupo di seniorenbeleid. Seniorenbeleid ta un grupo di un hendenan ku a baha ku un zogenaamde wachtgeld. Nan a bati na porta di APFO pa motibu ku na aña 2023, febrüari 2023, promé ku elekshon e gobièrnu anterior a pidi nan, a pisa nan pa nan sera, pa nan firma en vaststellingsovereenkomst pa evitá ku si tin un otro gobièrnu bin na figor e nan stòp e seniorenregeling. Na aña 2024 APFO a negoshá un oumento supstansial di salario i na e momento ei e grupo ainda tabata den servisio. Gobièrnu sinembargo A keda para riba e punto ku na aña 2023 nan a firma e vaststellingsovereenkomst, dus nan no ta ahustá nan uitkering ku nan tin ku bai baha kuné na e salario di 2024. Esei ta nifiká ku nan ta pèrdè hopi sèn riba nan entrada. Pa e motibu ei nan a aserká ABVO i nos a pa un asistensia hurídiko. Nos a duna nan asistensia hurídiko i e kaso lo ta den korte di dia 11 di febrüari binidero. Diputado Anjelica Cecilia ta amplia riba un vishon klaro pa desaroyo di Boneiru. E infrastruktura di e isla mester keda adaptá pa soportá e kresementu di populashon. Tambe tin plan pa bibienda i konekshon entre bario. Si, mirando 2025, un meta grandi tambe ku nos tin pa 2025 ta pa e nos bin ku e structuurvisie, e la mi yam'é e vishon pa futuro desaroyo di Boneiru, ku ta hopi importante. Nos tin ku aktualisá hopi di nos leinan, manera awor aki nos tin nos Ruimtelijk Ontwikkelingsplan Bonaire, ku ta un plan di 2010. Bo ta wak ku den e añanan pasado nos a krese hopi mas komo isla, nos a desaroyá hopi, nos a bai, si bo wak 2010 di 10, 11 mil persona òf hende ku ta biba riba nos isla, na awor aki kasi 20 òf mas, algu mas ku 25 mil hende, pero tambe 25 mil outo riba nos isla. Si bo wak e struktura ku esei a pasa den, ta kasi mesun struktura di antes. Nos ta usando kasi mesun infrastruktura, nos a intensivá bibiendanan den barionan eksistente òf konekshonnan ku barionan eksistente. Anto ta importante pa futuro desaroyo di Boneiru pa nos tin un vishon kla di kon nos ke bai sigui desaroyá nos isla. Esaki ta bai yuda nos den tumamentu di desishon di unda si, por ehèmpel, nos a bai hasi un área di eksplotashon si òf no, unda si ta bon pa bai traha riba bibienda, ki tipo di konekshon nobo mester bini, ki infrastruktura nobo ta hopi importante pa konektá e barionan, pa aliviá tambe hopi di infrastruktura infrastruktura ku awor aki ta wòrdu usá hopi intensivamente. Tur esakinan ta parti ku ta hopi importante pa e plan di futuro desaroyo, pa nos tin un bista klaro di kon nos ke bai hasi esaki. Mirando e magnitut tambe di e nesesidat ku nos ta hañando awor aki di bibienda pagabel riba nos isla, tambe ta importante pa banda di e desaroyonan ku nos ke hasi den e desaroyo di áreanan ku nos ta yama gebiedsontwikkeling den e proyekto bibienda pagabel, tambe nos ta trahando riba e parti di erfpacht, pa asina nos wak nos hasi inventarisashon den barionan eksistente di lokashonnan ku no a wòrdu saká ainda den erfpacht. Anto esei tambe ta un lista hopi importante ku ta bai sali den un término kòrtiku. Nos ta bai kuminsá saka tereno pa nos pueblo, ke men mirando 2025, tur esakinan ta ambishonnan importante, no solamente ku nos ta trahando riba dje, pero e structuurvisie ta algu ku ta un meta hopi importante pa asina nos aktualisá manera mi a bisa e leinan i tur e prosesonan ku nos mester pa asina sigui planifiká den futuro. E CBP BES ta enfoká riba supervishon di protekshon di dato den lei prinsipal. Protekshon di dato personal, dato di polis i registro sivil. Tambe ta duna atenshon riba uso di kámara pa supervishon, spesialmente den skol. I den yüli lo tin introdukshon di BSN na Boneiru. Si, pa aña 2025 nos tin un maneho delineá, kaminda nos a pone tres áreanan ku nos tin supervishon, ku ta e área di nos mesun lei, ku ta lei di protekshon di dato personal. Tambe nos tin supervishon riba lei di protekshon di datonan di polis i tambe protekshon di datonan ku ta wòrdu prosesá na burgerzaken. Den tres leinan aki nos a pone atenshon riba, por ehèmpel, kon ta prosesá datonan dor di un instansia di kuido. Nos a pone atenshon aki tambe riba prosesamentu via di kámara toezicht, dus supervishon di kámara, spesialmente na skolnan. Pero tambe nos ta duna atenshon, por ehèmpel, na e introdukshon di e burgerservice nummer, ku lo bai drenta na vigor den yüli 2025. Kaminda nos komo supervisor lo bai haña un tarea adishonal pa wak ku e prosesamentu di BSN, e burgerservice nummer, lo wòrdu hasí na un manera ku ta kuadra ku normanan ku ta stipulá pa prosesamentu dor di organisashonnan na Boneiru, Saba i Sint Eustatius. Dus nos ta purba delineá kaminda nos ta haña ku mester duna mas atenshon tambe ku e prosesamentu ta bai, pero esaki ta para lòs tambe di otro áreanan ku nos tin di trabou ku ta, por ehèmpel, duna tambe. konseho riba leinan ku ta bini na vigor. Esei tambe nos tin pone den nos programa pa 2025 i naturalmente loke pasa riba e tres islanan ku ta ad hoc tambe nos ta tuma riba nos kuenta. Anto esei ta algu ku nos no por premirá, pero sí ta algu ku nos ta tene kuenta kuné den nos espasio di labor. P'esei nos ta pone hopi atenshon tambe pa nos sekretariado pa nos por kumpli tambe ku e ambishonnan stipulá den nos plannan pa 2025. Un BSN, dus e burgerservicenummer, ta un manera ku awor aki na Hulanda Europeo bo ta komuniká ku diferente servisionan ku ta ligá na gobièrnu. E ta pone ku e manera di komuniká ta bira un mas efektivo, kaminda ku tin plataformanan digital ku abo komo siudadano por usa via bo burgerservicenummer ku ta un dato ku ta úniko pa bo por haña e servisio di gobièrnu. Boneiru saba ku Statia ainda tin ku sigui desaroyá e komunikashon entre gobièrnu i siudadania riba un manera digital. Esei ta un proseso ku ta andando, pero pa nos dentro di Hulanda, pasobra Boneiru saba ku Statia tambe ta Hulanda, ta mas ku tempu a bira mas ku kla ku nos tambe mester haña BSN pa nos tin un dato ku ta mihó protehá ku e sédula nòmber ku nos tin awor aki. Anto e BSN lo bai duna E protekshon mas haltu pasobra su kuadro legal ta unu mas skerpi tambe kompará ku esun ku nos tin awor aki ku nos sédula. I djamars 28 di yanüari 2025 den oranan di meinta, kontrol multidisiplinario di ondermijning a tuma lugá na dos diferente lokalidat riba sospecho di violashon di lei i regulashon pa loke ta trata residensia i trabou di estranheronan. Pa medio di e kontrol multidisiplinario a chèk si esnan presente na e lokalidat aki ta den posishon di dokumentonan obligatorio i hasi kontrol riba entre otro lei i regulashon di e diferente partnernan di kadena. Durante e kontrolnan no a konstatá violashon dirèkt. Haña indikashon ku ainda mester bai investigá. E partnernan di kadena ta bai hasi mas investigashon di e asuntu aki a base di e resultadonan. E relashon di kolaborashon di RIACN-CN ta hunga un ròl krusial den enfoke di ondermijning na Boneiru, Sint Eustatius i Saba. E ta un kolaborashon kaminda tur e partnernan ku ta partisipá tin un ròl prinsipal dor di invertí den kolaborashon i kompartí informashon entre diferente instansia. Dor di e kolaborashon ta amplia e efektividat di kontròl i intervenshonnan ku meta pa garantisá siguridat i integridat riba e islanan. I di otro informe nos tin ku e outoridat hulandes pa keurmentu di kuminda i produkto, esta Nederlandse Voedsel en Warenkeuring, NVWA, i Coca-Cola Europacific Partners Hulanda ta atvertí e hendenan pa bebementu di e bebidanan Coca-Cola, Fanta, Kersis, Fusti, Hawaii Tropical i Minute Maid. E produktonan aki ta kontené muchu hopi klorato. Na Boneiru no a topa ku kos di bebe kontaminá. E inspektornan di Departamento di Supervishon i Mantenshon di Lei den kolaborashon ku Departamento di Salubridat Públiko a bishitá tur supermerkado i importadó na Boneiru i nan no a topa ku e produktonan aki. Klorato ta un supstansia ku por surgi ora ta hasi uso di produktonan pa desinfektá ku ta kontené kloro, loke ta pasa hopi den fábrikanan. Pa e motibu aki hopi tipo di alimento ta kontené klorato den kantidatnan chikitu, por ehèmpel pasobra nan no ta spula tur kos bon despues di hasi limpiesa. Den kantidatnan chikitu e supstansia no ta dañino pa salú. Kuantu klorato tin eksaktamente den e blekinan i bòternan no ta konosí, pero segun Coca-Cola e riesgo pa konsumidó ta hopi abou. I kambiando di tema, nos tin ku klientenan di Fundashon FKPD a disfrutá un momentu speshal na Isidel Beach Park. A usa pa di promé biaha e rampa Edmundo, esta Eddy di Christian, un fasilidat nobo pa hende ku limitashon físiko. Direktor di BOG Adely Susana Jansen ta duna mas detaye. Bon dia y welcome awe na Parke Isidel. Nos ta awe na un dia hopi importante den e parke aki. Awe nos tin hunto cu nos bishitantenan, clientenan di FKPD y Nos tin aki huntu ku nos señora Olivia. Netamente mi ta haña hopi great ku ta señora Olivia ta e promé persona ku nos lo bai baha na awa pa nos por demostrá kon e rampa aki ta funshoná. Pasobra inklusividat pa nos ta hopi importante. Pasobra nos a traha e parke aki aki netamente pa tur hende, es desir ku bo ta ménos desabilitá òf bo ta bo ta kana bon bon etsetera, no ta mak uit, tur hende ta wèlkòm i tur hende ta wòrdu inkluí den e proyekto aki. I e loke ku ta hasi mi mas bo bisa kontentu ta ku señora Olivia den e kaso aki ta yu di un di e personanan ku tabata a bordo di e barku Isidel ku e parke aki a wòrdu yamá òf nombrá na dje. I señora Olivia ta nos promé kliente den e kaso aki ku nos lo bai yuda baha ofishalmente na e rampa aki. Pues e mi por bisa tambe ku e ròlstul aki ta disponibel pa tur hende ku kier hasi uso di dje, pues kon bo ta yama i bisa e beheerder ku bo ta na kaminda i nan lo prepará esaki pa asina ku ora ku bo yega bo por hasi uso di dje. E number di telefòn ta tres bia shete, shete shete shete, 42 62. Einanan bo por sea manda un app òf bo por yama i reservá pa e stul aki. I aparte di e stul tambe nos tin dos otro aparato den e parke aki ku tambe ménos hende ménos desabilitá tambe por hasi uso di dje. Esei ta na e gym kaminda tin un aparato ku hende den ròlstul por hasi ehersisio i tambe tin un un skòmel, un wip, tambe ku nos por pone si esaki ta posibel e ora ei por reservá pa e stul tambe pasobra esei nos no ta laga kologá debí ku ta un aparato ku bo ta bisa basta kostoso i pa nos konservá ku esaki por wòrdu usá pa largu tempu p'esei nos a pone ku e no ta kologá tur ora enanan pero si tin ku hasi uso di dje por pidi pa esaki. i por hasi uso di dje. I mi tin ku yama danki den e kaso aki tambe na Openbaar Lichaam Bonaire, Gobièrnu di Boneiru, ku a pone e ròlstul aki disponibel den e parke. I ku informenan ki nos ta pasa pa un korte komersial, ora nos ta bèk nos tin mas informe. For di diesnuebe 52 te kowo. Nos ta sigui mesun fuerte, batiendo premionan na miles ganadó. I abo por ta e siguiente. Basta bon keda afó. E mei miyon aki por bira bo realidat. Sorteo ta tuma luga seis di februari 2025. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ehe! Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Being parted, broken hearted Kumpra produktonan online ta super fásil ku Ezo. Klik Bestel by Gol i provechá di deskuentonan riba Amazon, eBay, Target i mucho mas. Download e app di Ezone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. E-Zone makes it easy. E-Zone makes it easy. Un placer pa tin bo bek den nos sintonia y nos ta continua cu nos informenan di Boneiru. Ride for the Roses Bonaire ta den su fase final di preparacion pa e evento grandi riba dos di februari. Ana Marie Mercera ta informa cu e ticket pa participacion ta obtenibel den puntonan di benta y for di 30 di januari por busca e t-shirt di e evento. Nos ta kla pa start dia 30 di januari, pero for di awor por kuminsá kumpra karchi sí, por kuminsá kumpra karchi na The Freewheeler, Bon Bida, Pòmpstashon na Rincon i tambe por yama e miembronan pidi karchi. E e Ride for the Roses mes, dus Ride, Walk, Run, Swim for the Roses, ta tuma lugá dia dos di febrüari, pero manera mi a kaba bisa awor nos ta kuminsá for di 30 di yanüari sinkor pa shetor na Orco Bank, kaminda bo por kumpra bo karchi si bo no tin bo karchi ainda òf bo por kòp bo t-shirt kaminda ku bo tin karchi kaba. Esei ta dia 30, 31 di sinkor pa shetor i tambe dia promé di dies ora i meinta pa Sinkor dje tardi tur ta na Orco Bank. Bo por kuminsá inskribí online tambe, esei tambe nos tine, e inskripshon ta mas bien online. Online bo por inskribí, bo por kumpra bo ticket tambe online, bo por paga online, pero bo bo inskribí so ato paga dia promé, dia 30, 31, uno òf dia promé. Banda manera online ta banda di e e locationnan ku nos tin kaminda ku ta bende teken ku a pisa ora i kaba ku ta na The Freewheeler, Pump Station Rincon, Bon Bida i tambe na Yoga Riba. I tambe por yama nos miembronan. E deportenan ku nos tin ta Kanamentu, ku ta e walk, nos tin e run, e biahe ku bo por kore tambe si bo kier, nos tin e korementu di baiskel i nos tin e landamentu. Tin bo por kombiná tambe, bo ta un karchi ku bo por kombiná tambe laga bisa e kanamentu ku e landamentu òf e korementu ku e landamentu òf e kore baiskel ku e e landamentu. Pa e kanamentu nos tin dos ruta, ku ta un ruta un tiki mas largu anto ku un ruta chikitu. Pa e baiskel tambe mesun kos, nos tin dos ruta, un ruta mas kòrtiku anto un ruta mas largu. Ride for the Roses Bonaire ta pone énfasis riba sostenibilidat. Ana Marie Mercera ta informá ku lo tin puesto di awa i fruta na fin di e ruta. Pa siklistanan lo tin un puesto so pa motibu di velosidat. Ta enkurashá partisipantenan pa trese nan propio bòter di awa pa evitá plèstik. Na ruta di kanamentu tin dos tin dos pòst, kaminda un hende por haña awa keseinan i na final tambe tin pòst kaminda bo por haña awa, fruta keseinan. Di baiskel nos tin un pòst. Pasobra e baiskelnan ta pasa asina lié, tuma e ribianan ta mes ta bai ku nan awa. Anto loke tambe ku mi ke bisa ta ku nos pa evita bòter di plèstik, nos no ta parti bòter di awa den bòter di plèstik, nos ta pidi kada kanadó òf koredó pa nan bini ku nan propio bidons, dus un bòter di plèstik òf no Plastic di bòter di awa, pero òf di esnan di aluminio ku tin awor aki ku nan por haña awa asina kaminda ku nan por yena den e bòter. Pero tambe nan ta haña kupi awa ku nan por dispara bebe awa foral esnan ku ta kana. Pero manera mi a bisa kaba na kaminda di e pòstnan na e pòstnan bo ta haña kup di awa tambe ku bo por dis dal un kup Anto sigui kana. E nos a bai bek den e mesun ruta, no e ta e mesun ruta, pero si e mesun lugar na kaminda nos a kuminsá. Dus e ta kuminsá na Parke Isidel en e ta terminá tambe na Parke Isidel. Mi ta invitá henter pueblo di Boneiru pa partisipá na e Walk, Ride, Swim, Run for the Roses. E ta pa un bon kousa manera bo sentá. Nos tur, nos tur ta haña nos ku e malesa di kanser sea den nos famia òf amigu òf konosínan. E fondonan di Ride for the Roses ta bai awor aki na Kankerfonds i tambe na Kas Flamboyan. Tur otro tur otro organisashonnan ku tin kanser tambe por bati na nos porta pa yuda nan si mester. Nos ta pidi tur, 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 tur henter pueblo di Boneiru pa kumpra bo kachi, sea awor na e lugarnan ku mi a menshoná kaba òf dia 30, 31 i promé di yanüari i promé di febrüari na Orco Bank. I nos ta hasi pase pa nos informenan den region. I for di Kòrsou nos tin ku durante un briefing tékniko ku miembronan di Konseho di Estado di Reino, Parlamento di Kòrsou, a lanta preguntanan krítiko tokante kooperashon den Reino Hulandes. Rennox Calmes, miembro di Parlamento a ekspresá su preokupashonnan tokante e dinámika di e poder entre e paisnan di Reino i a enfatisá e nesesidatnan pa akuerdonan kla pa permití kolaborashon efektivo. Ora mi kabi tuma nota di e rapòrt, anto di tambe loke e presidente òf señor De Graaf a trese dilanti, trabou pa Kòrsou bolbe en rason, presidente. Anto esun ku gusta si òf no asina e ta, presidente, pasobra e ta splika bon kla Ku e statuut ku tin 70 aña, yega momento pa a lo menos pasa den revisa. So e ta bisa ku ta tin diferente kambionan ku a tuma luga, anto e mes a menshoná nan kaba. Anto ku mester hasi ahuste, pero na diferente okashon, tantu den parlamento e periodo promé ku esaki i esun aki, ora ku Trabou pa Kòrsou a trese esaki dilanti, inkluso un bia den Kas di Kòrsou, den un kòmbersashon inofisial ku miembronan di parlamento, Nos no haña sosten. Tabata hasi manera kos robes nos ta papia. Anto te awe ta fresku den mi memoria kon un dia promé nos na Kas Kòrsou na Hulanda ta papia riba diferente punto ku mester atendé den statüt ku mi a keda mi so den boso. Anto pa e siguiente dia mainta aya na Den Haag den sala un par di eksperto, un par di kon nan ta yama nan, profesor hulandes mi splika loke mi a splika. Anto di mi ta kòrda di e koki so mas presidente bira mi kara wak patras na mi koleganan ku un smile chikí. Pasobra kada bes ta komo si fuera ta ora e makamba bis'é e ora i si'e ta e rason. O mi no ke bai riba e e e e e kaminda ei, mi no ke bai riba e kaminda ei, pero ta pa mi ilustrá ku nos a bin ta bisa e kosnan aki. Anto e rapòrt a sali masha dia. Mi kòrda tin un interkambio di diskushon entre ami ku un kolega aki den masha na nivel, kaminda mi a trese algun dje puntonan dilanti. Presidente, ta p'esei n'e ultimo IPCO na yüni na binti 24 ku ta tin, mi a para riba i insistí i kibra ku loke nan kier a imponé riba nos, ku nan ta bin ku par di proposishon anto nos ta bai bendé na Kòrsou. Mi a bisa mi no a bin aki den p'e kòki. Anto a sali nèchi di skibí na final di e IPCO den afsprakenlijst ta ankrá ku nos bai atendé 70 aña statuut pafó di IPCO den otro konstelashon. Anto mi ta kontentu ku Parlamento di Kòrsou na promé lugá. Despues Parlamento di Aruba, Sint Maarten i Tweede Kamer a bai di akuerdo ku esaki den afsprakenlijst. Ke men den ora aki nos ta drenta 2025 mi ta spera ku ta esei ta kaminda ku nos ta bai kana tambe pa yega na tur e solushonnan òf so a papia di ku statüt mester tei pa traha huntu. Anto si statüt tei pa traha huntu nos por traha huntu den defisit. Señora Presidente, inkluso mi ta kòrda Hirsch Balin, un dje grandinan, eksperto den e área aki a trese dilanti bon kla, el a bisa ku e leinan di konsenso a destruí mas ku nan a konstruí. Parlamentario Calmes ta señalá ku tanten riba e mundu aki algun hende ta sinti nan mes superior na otro, basá riba koló, religion, kredo i hopi otro kosnan mas, igualdat genuino lo keda inalkansabel. Anto tambe el a trese dilanti ku tende tin ku stòp di wak statüt, el a trese spesial pa e makamanan, pa nan stoi wak di djariba bai abou, pero wak igualdat. Ta nan mes a bis'é, e ta skirbi, el a skirbié. Anto, señor presidente, mi ta kere ta prohibí pa lubidá ora ku parlamentunan A bai di akuerdo ku un geschillenregeling, artíkulo 12 a di e statüt ku nos ta papia di dje aki, anto pa na 2015, anto pa señor Knops na 2020 anto 2021 bin kibr'é na wèrki su so, sekuestrando gobièrnu di Kòrsou. Dunando nan documento di cosnan cerá pa loke ta trata e coho, anto cu nan ta di maki di saca y divulga nada, anto despues obliga gobierno di Corsou bin impone riba parlamento. Pero djey tambe trabou pa Corsou di un forma organico a coba raiz saca fo'i tera, anto bin cu un manera ingenioso bisa cu nos ta yama un reunion publico riba e asunto aki. Ku nunka un pasa den historia. Anto nos a basha koho abou. Ku orguyo mi ta bis'é so Parlamento di Kòrsou sigur a para riba su dos pianan e biahi tambe. Señora Presidente ke men di e pregunta ta kon nos ta hasi evitá ku ora Parlamentonan bai di akuerdo ku algu un par di aña despues sin ku esun ku tabata atendé a kaba i finalisá òf a yega na un kontesta Un sekretario di estado ta bini na nòmber di gobièrnu di Hulanda òf di Reino, mi sa kon mi ta ku mir'é mas, pasobra ku nan ta duidelijk mas, bin bin bash'é abou, anto imponé su propio geschillenregeling. Kon nos ta hasi evitá ku kosnan asina ta pasa? Ta esei nan mas importante den statuut. Ta pregunta ta, Señor Presidente, kon nos ta hasi evitá ku Un partner den Reino ta bini ku un lei di konsenso de kasi ki koho bin imponé riba nos hendenan. Anto kana ku neskondí duna asta kada minister di nan ku e stèmpel un otro kaminda pa si e lèk e por bisa ta bo minister a lèk e. Anto bin imponé riba nos nos parlamento. Kon nos ta hasi evitá e kosnan ei? Ta prohibí pa lubidá? Esei ta preguntanan ku mi tin. Pasobra mientras tantu na e mundu aki tin hende ta sinti nan superior na otro basá riba koló, religion, kredo, sekso ku yen komas, e kon nan ta keda bin. E parlamentario a oponé na e proposishon di Konseho di Estado pa duna tur siudadano di Reino derecho di voto pa e Kámara di Representantenan di Hulanda. En bes di esei, Calmes a boga pa un Parlamento di Reino kaminda tur partner lo tin representashon igual. Si nos ke traha huntu, nos tin ku wak bon ki nos ta yama igualdat. Señora Presidente, mi ta lubida, prohibí pa lubida, dia ku nan ker a bin ku un pasport diferente pa nos den Reino. Kèn pa bo mira e mentalidat di hende. Ta p'esei tin ku ankra kosnan den lei. Pasobra ora a lag'é riba riba e echo ku ta pensa ku hende ta madurá, ku hende lo no bai na e pensamentunan ei despues di Segunda Guera Mundial, a resultá ku sí, tin par di narsista aki aya tòg ta nase riba e mundu aki. Señor Presidente, e areglo di disputa ku nos ta kanando kuné, ku a mar'é fo'i na 2015 na tres proposishon, na tres Tres, no proposishon, na tres punto ku mester kuadra kuné. Te awe, di parti di e partner den Reino Hulandes, e personan di Hulanda no a sede pa igualdat. Kmen kon nos ta bai traha riba drecha kosnan kaminda no tin komprendementu den igualdat. Ta blo mustra mo di mustra nos ku nos ta chikí. No, bosan tin mesun tantu hende. Bosan ta chikí, pero bosan tin ka nos den konflikto ku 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 Venezuela te ku tin partido pidi um um senioren konvent. Señora Presidente, hasta den koalishon no, dia mi ta ta un asiento no mi asepta yu hende yama mi nada. Ta igualdat tin. Ku mitar asiento mi ta igualdat tin. Ke men di un dje puntonan básiko, anto e pregunta ta, kon tin ku interpretá igualdat den statüt si nos ke bai move hasi yen kos den dje? Gelijkheid ku gelijkwaardigheid, ta kiko e lokonan ku nos ta diskutí ei? Anto nos ta papia di tur reino huntu. Un kos si e mensahe mester ta loud and clear, ta abo ta disdi kon bo ta laga hende trata bo. Señor Presidente, nos tin un Conseho di Minister di Reino. Señor Presidente, eyden tin deficit. Anto ta papia awor di bin cu wak si nos por duna bosan dos hende den Tweede Kamer. Paki bosan ke cumpra nos anto? Señor Presidente, dicon ta pensa pa bin cu un Parlamento di Reino anto cu tin igualdad? Por ta cinco hende di cada pais, tres hende di cada pais. Nos no ta interesá den dos pipiti hende den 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 un Tweede Kamer, pasobra e parti Sint Maarten Franses ta splika nos kaba kon e kos ta funshoná serka nan. E no ta funshoná. Señor Presidente, pa loke ta trata e Konseho di Minister di Reino ei, e ta un doló. E ta un doló pasobra nos no tin bos. Ta komo si fuera ku ta partisipashon tin. Anto mi no ta kita for dje echo ku esunnan ku a regla statuut den pasado a regl'é ku tur nan bon intenshon, pero tambe nan a bisa bai kontinuá ku nan trabou. Televidente i oyentenan, ban pa un korte komersial, ora nos ta bèk nos tin mas informe. Fresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Un placer pa tin bo bek den nos compania y nos ta continua cu nos informenan den region. For di Kòrsou, na okashon di entrega di lista pa elekshon, lider polítiko di partido PNP, Ruthmila Larmonie Cecilia, a duna di konosé ku enseñansa ta sumamente importante pa e partido. Enseñansa ta e base ku lo sòru pa sosial, ekonomia i lo por bira un kambio drástiko den gobernashon di 2025 unda PNP lo bai tin e batuta. Bon, mi ta kere pa nos traha pa nos hubentut, nos a bisa nos mester kumsa drecha nos sistema di enseñansa. Einan bo ta kumsa duna bo hobennan un oportunidat real den bida. Nos mester kambia nos sistema di enseñansa kaminda nos hobennan ta haña no e parti solamente di for di buki pero tambe kon nan por sigui ku nan man, esunnan ku por sigui riba otro área. Dus pa nos enseñansa ta sumamente importante pasobra e ta e pilá ku lo sigui sòru pa sosial, Lo sigui sòru pa ekonomia, lo sòru pa tur kos. Entonces esei nos ta bai p'e ke men por mira un kambio drástiko den gobernashon na binti 25, kaminda Partido Nashonal lo bai tin e batuta. Bon tardi señora. Na wat er gebeurd is de afgelopen paar maanden, zit een nieuwe samenwerking met de MFK er nog in of sluit u dat op voorhand uit? Wij sluiten niks uit. Wij zijn een politieke partij. We gaan nu naar een verkiezing. Um, er zijn nog, uh, ik denk, 16 andere partijen die naar een verkiezing gaan. We gaan rustig naar de verkiezingen tegemoet. Na het resultaat van de verkiezingen kijken we uit wat um, alle, een van die partijen presenteert aan de bevolking. En dan gaan we kijken met wie we aan tafel gaan zitten, ja of nee. Señor Larmonie Cecilia un felis atardi na bo comitiva tambe felis atardi bon bini sorry pa loke ta boso puntonan di lansa kinan ta ku boso ta bai campaña kuné ku si boso a logra haña asiento Kòrsou por bisa esaki ta e puntonan ku nos por bai mek riba dje ku ta bai trape den e kaso aki i banda di esei tambe dualismo ta aseptá awor aki den Partido Nacional ofisialmente? Bon, nos no a, nos no ta traha di elekshon pa elekshon, nos tin un plan stratégiko den Partido Nashonal di Pueblo, kaminda nos vishon ta pone pa un par di aña. Einan na ekonomia pa nos ta un di e pilarnan ku nos tin ku atendé kuné, enseñansa, nos wak e parti sosial tambe ta un parti ku nos tin ku traha riba dje. Keda nos no ta traha, bisa mi ta traha un un programa di gobernashon pa kuater aña, despues mi ta bolbe bin ku un otro plan, pasobra bo tin ku kaba e trayekto ku bo a bin ta kana kuné. Awor aki internamente nos ta bezig ta analisá Kon leu nos ta, kuantu di e metanan nos a logra kaba i nos lo sigui riba e mesun ruta ku pa sigui kana pa nos logra tur e metanan ku un dia tur hende na Kòrsou tin un bida desente. Esei ta nos meta final, anto esei nos ta bai p'e. Dualismo, wak, dualismo ta parti di bida. Bo ta den un bo ta den un relashon, abo ta pensa un manera, bo partner tambe ta pensa otro manera. E lokual ku nos mester siña na Kòrsou ta rèspèt mutuo. E echo ku ta pasobra nos ta den un relashon no ta nifiká ku mi mester tin e mesun opinion ku bo. Nos mester por respetá otro, mira ta dikon mi opinion ta diferente fo'i bo i trata di siña for di lokual esun ta trese na mesa. Dus den nos partido tin dualismo, mi ta kere den kada kas di famia na Kòrsou tin dualismo i un pueblo sin dualismo ta bira un pueblo ku ta diktadura tin. E trabounan ku a keda na mitar, PNP a hasi henter un estudio riba e sistema di AOV pa asina por subi esaki realmente. Hopi ta papia di hopi problema ku Kòrsou tin pa años pero PNP a atendé ku nan den gobernashon. Bon, e trabounan ku nos a laga na mitar ta pa sigui injektá nos ekonomia, bin ku e diversifikashon di ekonomia, esei nos lo sigui kuné. Riba e área sosial, nos ta papia masha hopi mes di AOV, pero tur hende ta papia pero no hende ta hasi. Nos a hasi henter un estudio di nos sistema di AOV, kiko por hasi i kiko por keda sin hasi, pa asina nos por subi esei realmente. E rapòrtnan tur ta riba mesa, dus nos lo sigui kana Ku nan boi brasa nos a sinta kaba ku partnernan sosial den parlamento, den gobièrnu, pa asina nos sinta ku komunidat pa wak ki direkshon nos ta sigui. Ke men nos trabounan ku nos a laga na mitar, nos lo hinka nos kouder bou di nan, pasobra awor ki tur ta pará ketu, nos lo hinka nos kouder bou di nan i sigui trèk nan bai dilanti, pasobra te einan nos tin ku bai. Hopi ta papia di hopi problema ku Kòrsou tin, pero nos ta mira ku años Ta papia, anto mi ta papia di sinku, seis aña, mi ta papia di mas ku trinta aña e problemanan aki no a keda solushoná. Ku Partido Nashonal den gobernashon nos a atendé ku e problemátikanan aki, pasobra tin di nan ta difísil, tin di nan no ta tópikonan dushi, pero esei no ta stroba nos di keda di focus pasobra e resultado nos tin ku yega, pasobra na final ta e resultado ta konta. I for di Aruba nos tin ku parlamentario Mervin Wyatt Ras a duna di konosé ku hinter parlamento di Aruba a sostené señora Bryson pa e por a bira defensor di pueblo na momento ku a trata e diferente personanan pa ehersé e funshon importante aki. Aunke ku nos ta tin un reunion unda ku a wòrdu tilda ku si no a bai di akuerdo ku e lei, mi tin ku reiterá esei den e sentido pa trese padilanti ku na momento ku nos a trata e ley of nos a tuma e iniciativa, e tempo e avp tabata den e presidencia di parlamento a tuma e iniciativa pa inicia e ley di ombudsman despues cu na aña 2005 e intencionnan no a continua y na 2013 a continua cu esaki y un dado momento e ley a bin wòrdu aprobá dor di Parlamento i tambe e lei a sigui bin na kuminsá bin na vigor den e sentido ku a nombra un kwartiermaker e tempu ei pa kuminsá hasi e trabounan pa e ombudsman aki kuminsá hasi bo ta bisa hasi realmente lokual ku e ta supos di hasi i pero na un dado momento a bin kambio den e lei i einan e kos a bai fo'i man kaminda ku e ora ku nos no por a yega na otro pa loke ta trata e pasobra bo tin e proseso di nombramentu pero bo tin e retiro tambe di ombudsman ku nos ta ta haya un bo ta bisa un preokupashon en todo kaso kaminda ku un ora ku e no ta da la gana di gobièrnu e por retirá un ombudsman fásil e ora e no mester E e bo ta bisa e kantidat di sosten den parlamento ku ta e dos tersera kaminda ku e ta e volstrekte meerderheid pa asina e por retirá. Anto einan tabata tin e diferensia di opinion e ora e otro frakshon den parlamento e ora sin papia, sin sinta na mesa, sin diskutí a bai anto bin ku un lei gewoon lansa esei. Anto awoki falta pa bo ankra e ombudsman den nos konstitushon, pasobra esei nan a lubidá di trata na e momento ei, pasobra esei e lei original tabata tin henter e proseso einan kaminda ku e ta ankra e ombudsman den konstitushon manera debe estar komo un hoog orgaan, komo un funshonario haltu, manera ku mester ta, pasobra e tin ku duna konseho na parlamento. I awoki nan tin ku. Bin ku e lei einan di inisiativa, pero mi ta kere ku di nos frakshon di avp ta hopi orguyoso kon anos a para pa pueblo i semper lo keda para pa pueblo tambe pasobra e ombudsman aki mester hasi e trabou unda ku e departamentonan no por yega na kumpli ku nan tareanan pa ku pueblo. Anto e ora e ta esun ku lo bai intermediá i zòrg ku e diferente departamentonan ta funshoná. I ta atendé ku nos pueblo manera ku debe ser. E lei original a ankra e Defensor di Pueblo den e Konstitushon manera mester ta komo un funshonario haltu, pasobra e mester duna konseho na Parlamento. Awor aki nan mester a bin ku un inisiativa di lei. Esei ta e funshon hopi importante di dje i nos ta tin kombersashon ku e diferente ombudsman di e diferente islanan, tantu Kòrsou i Sint Maarten, Hulanda tambe. E ombudsman a yega bin duna presentashonnan akinan. Nos a bai Sint Maarten, nos a papia ku e ombudsman, nos a bai tambe Kòrsou e tempu ei. Ke men tur e diferente trabounan a wòrdu hasí e tempu ei. Mi tin ku bisa ku e presidente e tempu ei tabata señora Marisol Lopez Tromp i tabata tin ful un delegashon di diferente miembronan di frakshon di avp pero tambe di e otro frakshonnan. I awoki mi ta kere ku e ta un satisfakshon ku e por hasi su trabou. Loke a pasa ku e lei mi ta kere nos tin ku mir'é komo un proseso di e parti polítiko i awe nos ta tin un reunion públiko e tabata atrobe el a wòrdu hasi manera un politikeria kuné tildá no e ombudsman aki mester ta lòs di henter e e polítika ku ta hunga rònt di dje e mester ta un persona independiente E ta un persona independiente pa e hasi su trabou debidamente pa asina representá zòrg ku pueblo ta haya lokual e meresé den tur e departamentonan ku ta duna servisio na gobièrnu. Señora avp no a vota na fabor di señora Bryson, awe si ta aprobá e formatieplan? No, nos tabata pro señora Bryson, si. Nos tabata e kandidato pasobra nos ta kere na momento ku a bin un proposishon di parti di tur e organonan halto ku ta tanto e e Gemeenschappelijk Hof, tambe e Raad van Advies i e dus e organonan ku a reuní i a yega na e kandidatonan, nos tabata eens ku e e kandidato ku a wòrdu presentá na e momento ei. Tabata tin diskushon si di parti di e otro miembronan, a wòrdu hasi politikeria kuné. Jammer genoeg, nos tabata di akuerdo, lokual ku nos e tempu ei no tabata di akuerdo tabata ku e lei mes. Pero e lei awoki, mi ta bisa ami ta wete komo un gepaseer stashon, awoki bo tin un lei, bo tin bo ombudsman i awoki nos tin ku sigui forward pa asina duna kontenido na lokual e ombudsman ta nifiká, mester nifiká tambe pa nos pais Aruba. Ki tempu nos lo mira esaki kla? Bon, e ta depende di e e ombudsman tambe ku p'e e haya e sosten debido di tur e diferente entidadnan ku e tin ku traha kuné pa asina e por pasobra awor ki e tin su bo ta bisa ku e organisatieplan aki mester bin e presupuesto i e mester tin e forma haya e bo ta bisa e sosten finansiero tambe pa asina e por ehersé su trabounan. Defensor di Pueblo tin ku intermediá i perkurá ku e departamentunan ta funshoná i ta atendé ku e pueblo manera debe ser. Esei ta e funshon importante di e Defensor di Pueblo. Bueno, e Ombudsman su tarea ta no solamente pa e duna e adviesnan ku no ta bindend, pero pa e intermediá tambe den e departamentonan. Anto mi ta kere esei kaba ta bai hasi e diferensia na momento ku tin un entidat independiente ku ora ku tin un keho e ta bai atendé ku e keho aki saliendo tambe na interes di esun e siudadano. Bo ta bai haya kaba sierto kambionan. Anto esei ta e, bo ta bisa e balor di mas grandi di e ombudsman. Dus e relatonan e tin ku, dus e adviesnan e tin ku duna un relato tambe na parlamento, kaminda ku e ora anos tambe ta bai analisa ku bo sa kuantu keho tabata tin, kuantu a wòrdu atendí i kiko ta e resultado. Anto un dado momento pa bo logra tambe ku ta bin kambio den bo departamentonan. Mi ta bisa tin hopi departamento ku na Aruba ta funshoná optimal. Tin departamento tambe ku tin hende tin keho. Tin biaha e ta terecht, tin biaha e no ta terecht. Pero un persona asina imparsial por duna un su konosementu i e sosten tambe ku e departamento mester por ta kua know-how i ku e bo ta bisa e kliente lo mester ta sentral pasobra Esei ta e e intencion tambe di dje y cooperacion cu otro paisnan tambe. Por ehempel e ombudsman di Hulanda a haci for di su sondeo, su kehonan ke ta haya, el a trece diferente advisonan pa loke ta trata studiantenan Arubiano, no. Dus cu e e vivienda, e registrashon di nos nos studiantenan i esakinan a wòrdu tumá na serio dor di gobièrnu. Ke men su konsehonan e ta duna nan. I nan por wòrdu tuma tambe na serio dor di esnan ku tin ku tuma e desishonnan. Dus ami no ta mira ku e ta algu ku no no tin su balor. E ta hopi importante pa nos pais ku nos tin. E ta zòrg ku nos tin nos checks and balances tambe na in place kaminda ku bo no ta hasi algu sin mas pero ku tin un organo ku awoki nos no tin ku ta vigilá e prosesonan ku tin den e diferente departamentonan. I e petishon pa un reunion pa trata preokupashonnan di e taksistanan ainda no a yega riba mesa. Pa e motibu aki un delegashon di taksistanan Uní Sentral, enkabesá pa Linda Orman, tabata na Parlamento. For di oficina of locual ta edificio di Parlamento pasobra asina aki nos tin e locual ta representantenan di e unionnan di taxista entre otro tambe señora Linda Orman paso nos ta tende par di dia caba pasa cu tin peticion pa tin un reunion aki cu presidente di Parlamento cu Parlamento completo pero sin embargo te dia di awe ainda no a tende mucho feedback a mira si reunionnan a worde yama pa otro tema entre otro Rijkswet tema di locual ta e desaroyo economico pero no a tende ainda con ta bay para cu e reunion aki. Señora Orman conta nos di bo banda tambe e cu preocupacion cu ta reina den e taxista. Ok, na mi clarifica cu nos banda ta Taxi Uní, Taxi Central, esey ta e grupo mas grandi. Nos a entrega nos carta caba na Ministerraad y Parlamento cu tur e firma, 300 y pico firmanan. Dus nan ta na altura di nos ponencianan, kico nos bezwaarnan ta. Y esey nos ta wardando pasobra awor aki mes tin cierto situacionnan lamentabel cu a pasa y nos ta wonder ki beleid ta bay worde pasa pasobra e otro grupo Taxi Union ta nos, nos ta yamando bo na bo nomber corecto so next time dirigi nos nomber corectamente tambe riba boso cartanan y nos ta mucho preocupa cu kico ta pasando cu e Pa e huurchauffeurnan, ami ta bisa bo mester preocupa riba e doñonan di vergunning. So awor ki nos tin vergunninghoudersnan cu a fayece y e risico cu e famia ta bay hañelek pasobra e e MB-nan e di overschrijving en e MB di nadere toelichting no ta duna e famia derecho pa haña e overschrijving pa e den caso di fayecimento. So esey ta un un caso bastante delicado y nos kier pa E wòrdu atendí lihé pa promé ku mas víktima òf mas damage wòrdu hasí. No, nos tin rèspèt pa e otro grupo, boso tambe ta expect pa boso tin rèspèt pa nos. Si bo no sa algu, yama puntra. Bo tin sinku, nos tin sinku miembro ku por duna bo informashon i nos tin un grupo un ku ta sinta huntu, nos ta evaluá ki ponencianan nos ta trese dilanti di ku akuerdo di tur sinku sentralnan. I asina esei ta e sistema ku nos ta traha. Nos tin, nos a hasi sugerencia caba pa over di esun di MB di zitplaatsen pa hasi un referendum, si ta cinco, seis of shete, e referendum nos a sugeri pa haci'e hasta na landsbemiddelaar pa e ta mas neutral cu ta posibel y eynan decision ta cay. Si. Un otro miembro di e delegacion tabata Franklin Krozendijk cu a duna di conoce cu e organisacion ta na fabor pa yega na un mihó maneho di kual ta pa buska solushon pa e problemanan. No, loke ta pasa ta ku manera ku a pasa kabamentu di aña pasá ya ku tur e problemanan ku tabatin over di kuenta di taksi, over di MB, etsetera, etsetera, a nos a manda karta. Nos a bai karta bai Staten, karta a bai ministernan ku tur hende konserní. E asuntu ta keda ku ora di maneho, kon bo ta manehá, ya. Bon bo kumsa ku un kos awe, lag'e ta mitá, anto despues mañan bo ta kaba ku un otro. Mester yega un kaminda ku nos ta regulá e asuntu aki pa e problemanan bira ménos. Tur hende ke grita ku mester taksi, mester taksi, ora ku e kaminda tabata será, por ehèmpel banda di Rio einan, ku ta tuma bo di Rio Antillas pa Holiday Inn 30 minüt, esei yu hende ta tira kulpa riba dje. Yun instansia no ke wak esei òf no tabata wak esei. Anto esei ta loke ta e parti ku nos no ta haya ta fer. Bo mende trata e problemanan, buska solushon pa nan, mi ta kere ku nos tur ta kana mas mihó i mas sigur. Union ku tin den e seno di taksistanan? Boso ta mira ku tin union si? Kada bia esaki ta birando mihó? No, e union t'ei. E úniko diferensia ku tin ta ku e último grupo no ta será manera e promé sinkunan. Ya, e sinkunan ta será, nos ta tene reunion konstantemente, pero esun último ei ta esei falta. Si e tambe bini join, anto e ora mi ta kere nos ta kompletamente uní. Awor kiko ta e fechanan bo ta pensando di sigui warda of ta bai escala e accion di locual ta tumando lugar? No, nos ta bezig riba djele, bo mes awor aki high season ta kasi pasa caba over, nos kasi ta pasa over di djele, nos ta bai cuminsa yama reunion pa hasoba cu tin cierto cambionan cu mester bini a termino corto. Anto esei nos ta traha riba dje awor aki. Ya pasá mi ta kòrda boso tin reunionnan, un lugar mi ta na bu na SB Bubali, reunionnan asina aki ta fruktífero? No, p'esei mes, pero esei tabata en prinsipio ora ku paso e sinku gruponan tabata ei kaba, ta esun último ku a wòrdu lantá ei falta pa join. Ora ku e join e kompletamente tur e taksinan ta uní ora ei den un solo sentral òf den e komishon di e sentralnan di taksi. Awor aki tambe boso haña oido kaba di Minister Ursell Arends riba e tema aki. E ta misionario si, pero sin embargo tòg. No, wak, e asunto di señor Arends ki ta un problema, pasobra ku ora ku aña pasá ku tur hende a kulpa nos ku nos a pone Aruba plat ku tur e kone, un ta nos fout. Ta e su konsehero hurídiko tabata insistí ku un MB ta mas haltu ku un landsverordening, kual mi ke men di kada hende por bai puntra un abogado, ya. E minister ministeriële besluit masha bunita, e t'ei. Pero ora ku a puntr'é último den reunion den novèmber i desèmber, kiko el a kontestá? Nan no ni traha riba e lei. Ke men e koi tabata gewoonweg un zet e tabata, anto pa laga tur hende hasi fastioso, anto ora ku tur kos a bruha, anto e ora a lo largo ata nan a bula afó. Kerido televidente i oyentenan di e forma aki nos yega na final di otro E-News di Energia TV. Nos ke gradisí bo inmensamente pa bo atenshon i no keda nos nada mas di deseá abo i bo famia un felis i dushi anochi te mañan ku poder di Dios. Chao.